Ni khat khat na Bible chang khat khat hi by heart uva ahile, kum khat na hi 365 Bible chang by heart ding tina ahi. Khangthah ho a dingin, chapang neo ho a dingin, vannoi leiset hi vetna le, khovel lam jong sei thei ahipon. Tun Omicron thu hi nasatah in akisei tan. India jong amun amun a spread hung kipan ahitan. Covid sanga, Covid Delta variant sanga double a spreading chu gang ahi ti. Hitabang kikhop khomna le Pathen natohna ho jong hi aphatcha inei thei lou mai thei u. Pakai Pathen in Bible a eihetsah dungjuiya, koima chan na atoh thei louna ding, hung lhung dinga, jan hung lhung ding hita hi ati banga. Nikum, kum masa, kum ni sunga hin, IM ministry jong, koi koi ministry jong le, dei banga che thei lou ahi. Itoh nom vanga itoh thei louna ding phat hi anai mong mong e. Hia chun, ahile Pathen lungsetna in IM vang hi foreign funding hilou ahi, local church, Indian churches ho support, local funding ahi jeh in, Pathen lungset in missionary natoh vang nasatah in effect aum pon, hiche chu ipi jeh ham tile, family prayer, chu individual prayer, houbung ho support, Indian churches ho support na jal a hi hoitah a che thei ahi. Tukum a hi headquarter keiho, headquarter church, headquarter building hi government in alui behseh tai ti chun dismantle bol ding tiuvin, athah sah ding chun project lentah khat ahi. Hichun IM ministry a hin pan ilah thei chan pan lau kiti hi Pakai min a kahin ti. Tuni chu 100 ahi. 100 hin tin koi tabang ape nom, chu chunglam a chun ape nom a le koima lunghang lou ding. Pathen le nang kikah thu ahitan. 100 noi vang hithei lou ding. Leiset a nom pen hi sum hom in kiche le nom ding ahi. Kei jong IM ministry a kalutna pat a hi convention khat ipham khat ibol a le, igache le mihon, "Oi pu, ipi kit ta?" By heart de. Solar hi ala dinga hung ahi ti chu by heart de. Ape dinga hung ahipon. World Vision ho chu min ache le welcome min ahi. Ahi chu mon fund achoi uva mi project agapeh uva ahi jeh chun min a welcome in. Keiho ahile, nang khat a sei dinga, ahilou lam a sei le, Pangal organization tabang ahi. Chia mi koma kithum ahi. Ahile kalah a chapoi, ahi chu kei a dia kathum ahipon. Pakai ahi. Pakai natohna dinga ahi jeh chun. Thima natah u hi jan lah chun kakijan gel in. Kahin mo hel in. Thima satah khat ana koi. Chusanga chu Ukai neidoh khat chun kasei ding khat chu ana sei leng phat e. Nalo lo lo uvin kati le, ahatah khat ana koi kha uvin. Alona ji ve hel khat, thim khat ana koi uvin. Ahivangin nilhah le hi ngaitah isei diu ahi. Kukite context a Ganan kong thu isei diu hin tin. Tu jingkah hile, kelngoi chunga tua isim pau chu kasei lut e. Kipa um in. Program kavet na hile, kasei dinga nadi ho hi aban ban in indirect in nana gol uvin ahile, kipa um in. Nachalap lheh uvin. Hiche sei chai ti le hiche sei ti tabang ahi. Pastor pa jong mi thusei mi ahi jeh chun, hoitah in nana gol in. Double su teni kipei na ahi jeh chun, hoitah in nana golpeh na ahile, kipa um kasa lheh jeng in. Tu jingkah hi hachangpa kipana thupha. Kipana thupha hi mi tamtah in ahepoi. Preacher tamtah in jong kipana thupha seilou akitam e. Ahilouleh pastor tamtah in jong kipana thupha hi focus lou a, Pathen natong, Pathen thusei akitam e. Pakai Jesun, Jehovah ilhahna chu cheuvin lang kipana thupha hi galangsam un ti. Kipana thupha kiti hi koimacha adeilou aumpon ahi. Kipana thupha hi ipi ham? Tolhang hon sei teu hi, what is good news? Ipi ham kipana thupha? Mun khat a kadoh le kipana thupha, kipana thupha jeng chu le ipi sei dam. Ipi jeh a chu kipana thupha tia kisei ham ti le, why? Na, khabar atam atam leiset chunga news. Ahile Bible a kisei, achangpa kipana thupha. Kahin puipi nei ve, ipi ham kipana thupha. Ko la wan sei ti mo. Hin sei lang kagel toh kitoh sei le ti kit diu. Eiho hi seikhel di kiti ja. Ama seikhah ding kihe di kit lou. Nupi camp kabol teng le, nahet chet tah nute ho ti hi nge, ati. Nahet chet chu sei u ti, kahe. Eini ho toh kihou a ta. Kahe, ti ihe jong chu kidinpi ngam lou chu na. Bol ho na kisurrender u tam. Hetalou. Gin nang le nelou. Nalim u kavet le thil jouse nahet toh lheh u chu. Hiu lam le kakai lou, oi Pu Doujapau in independent church ho hi. Chowkidar a pat a boncha independent e. Hiu lam le na pung ho jong phat kiti ding a vo. Akiman ti lou, ajeh chu a kidang asa. Okay, nungah ho la. Kipana thupha sei dia. Tamei a seminar kanei a chu pastor tamtah hung kikhom in, kipana thupha ipi ham kati, pastor jong ahelou e. Apha bou a pou di, apha bou a pou ni lou do. Kan kipha bou a pou pou bra, ti le, khang di ni. Na va se le, khang di ni. Nupi ho thudu jeng hon dong kati. Nupi ho nahet lou le vang sa kichai mo mo. Nupi ho sei vo. Nupi kiti teng le chanei vo ti nai. Ha? Ha? Jesu Christa pen na. Kipa um e. Kipana thupha hi achom lheh vanga a subject ali ta ding. Khatna chun ama hi virgin birth, nungah thengtah, pasal panglou hela peng ahi. Born for us, eiho dinga peng ahi, khatna. Nina, eiho dinga thi ahi. Thumna, eiho dinga thi ho se le ven, eiho dinga thokit ahi. Neh tau chu la na. Eiho dinga peng, eiho dinga thi, eiho dinga thokit. Thokit chan gei chu kipana thupha ahi. Hia mi tamtah in topic sei tile, Pakai Jesu hi koi a dia peng ham? Eiho di sei di, kei a dinga peng ahi. Koi a dinga thi ham? Kei dinga thi ahi. Kei khel a thi ahi. Ibola thoudoh ham? Kei a dinga thoudoh ahi. Ibola hung kit ding ham? Kei a dinga hung ding ahi. Hiche ho jouse hi kigoma, kipana thupha, kiti ahi. Hichu introduction tobang gasei in tin, taona chomcha nei sei. Lei le van sema keiho eisem uva, keiho ding jenga hinga, keiho dinga laltouna touva, keiho dinga tuang lhagao a kalah uva natong jing Pathen. Neipeu, nachapa chang khat jal in tuin kahin, vannoi leiset a kipah theina um hih jongle, kipah theina kanei tauve. Hichun loupina pachatna nang kanpe ahi. Tuin kahi Pakai, ka Pakai Jesu Christa pen thudol a, kahung kihoulimna diuva, kumseh a kajahsau, kumseh a kangaisau hijongle, athahbeh a nathu in chultih neilou ahijeh in, tuin ka nachapa, kam le lei mangcha a, Nangman kaja diuva pha nasah ho hi neijahsah uvin lang. Kanei diuva kahinpi dinga nadei ho, kanei uva kahinpi theina diuvin. Suhingtu chu Lhagao ahi jeh in, nathu hi avel in mimal khat khat cheh chunga hin, hin suhing dingin. Na Lhagao Theng thilbol theina kithopi na ngai in kahung taove. Akipat a pat a, thupi kachai tokah a jong, kami mina ho kilang louvin nangma hina joh hin tahlang a. Keima speaker hilouvin na Lhagao joh speaker a hung pang a. Nathu heche le nangma heche chu nangma Lhagao bou ahi. Hijeh chun na Lhagao in neihilchen uvin. Seihi ho koma nakilah bangin, kelngoi ching ho koma nakilah bangin tuin kahin jong Lhagao in namel chu kalungmit uva hung kilang kit dingin nakom kahung tauvin ahi. Katahsan nau le, kakipeh nau le, kakiphal nau jong athah beh a renew suhthah a um theina dingin, nakhut thenga ijakai lhan in ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Luke bung 2 hi kum sia Christmas topic a kinei ahi. Ahivangin achul thei pon ahi. Kelngoi ching ho koma vantil aga kilah ahi. Ipi jeh a midang koma kilah louva, kelngoi ching ho khalkhal koma hi vantil ga kilah ham ti jong hi ngaito dinga lom ahi. Bible hi gil ho ti tau tin, Bible sim ho, Bible them ho nasei nauva chun, ibola kelngoi ho, kelngoi ching ho kom khalkhal a hi ga kilang ham atile, Old Testament a chu Pathen toh kimutona ding le Pathen toh kihouna ding, kihouchamna ding ahi. Kelngoi nou thisan ngai ahi. Chutile kelngoi tou ngai ahi. Chutile kelngoi nei ngai ahi. Adan chu Pathen toh kihouchamna ding nati jongle kelngoi aumlou ahile nakihoucham theilou ahi. Pathen toh nakikah suh dihna ding ahi kelngoi chu ti panpan ding ahi. Hia hi kelngoi vah kiti Israel te a dinga chu akhoh akhoh ahi. Kelngoi. Chule, tulai a eiho hin, eimi ho jong hi konkhat hin, Judaism ahiloule Manasseh chilhah ahive tia nasatah a movement jong aum in ahi. Ahile Bible a hi Manasseh hi jeh a, Israel hi jeh a, Pathen toh kihou kiti ana um khalou ahi. Phung le chang a nam a Pathen toh direct a kihouna hi ana um pon ahi. Pathen le mi kikah a ana ding jing a chu kelngoi ahi hi Pathen thangvah. Kelngoi in Pathen le mihem hi ana jop ahi. Ibola kelngoi hi nasatah a Israel community a hi important ham tile, Pakai Jesu ahung ding pa lim le mel a kibol ahi bou in ahi. Hia chu kelngoi ho koma kache na ipi ham tile, tua hi kelngoi a kilhaina ahitapoi, kelngoi a Pathen houna, kelngoi a chamna thu kiseina pa chu kichai ahitai. Tua vang kelngoi navah pa hoi talouva, atahtah Pathen kelngoi chu apeng tai tia chu kelngoi ching ho koma kilah masa ahi ti Bible theng hon asei uve. Ken jong kapom in ahi. Ahi chu Old Testament a hi, Pathen le mi kikah hi, Pathen hi direct a min kijom theilou ahi, ichonse hi jeh a chu. Ichonset nau chun Pathen toh eikhen u ahitah jeh a chu, Pathen toh direct a kijop theina chu umlou ahi. Hia chu, ivet nai le Pathen in ahi tia kona hi, thisan ana vet jing ahi. Exodus 12:13 ho ivet nai le, Egypt gam a Israel te puidoh dinga jong chu Pathen in, ipi avetna Israel te chu akalchuh ham itile, thisan avetna ahi. Tabang thisan ham tile, kelngoi thisan avetna akalchuh ahi. Galatia bung 3 chang 16 chu ivet, 13 chu ivet nai le, cross a kikhai tabang chu sapset chang ahi. Aumdan chu eiho khel a, ita chu kelngoi hi punishment ana chang jing. Eiho chunga chu ding pa hi kelngoi chunga chusah ahi a chu kelngoi hi ana kithat jing ahi. Hia chonset man thina ti hi, gasei dinga chu detmo deh pon ahi. Chonset kiti hi vet nai le, hiche gancha khohelou, kelngoi hin mi chonse pa jeh a hi, ahinna ana chan chan jing ahi. Hiche chu picturize abol chu koi ham tile, Jesu Christa ahi, Pathen thangvah in. Hijeh chun, kelngoi ching ho koma hi, hiche thu hi galhung masapen ahi. Ajeh chu, tua hi kelngoi ngai talou e tina ahi. Kelngoi ngai talou ahi. Ahilouleh Pathen toh kimutona dinga corruption ngailou ahi. Pathen toh mi kimutona dinga hi, mihem thilbol theina ho, ahilouleh min a mu thei ho, ahilouleh don thei ho, neh thei ho, imacha ngai talou ahi. Hijeh chun, direct a Pathen toh kimuto theina lampi chu Jesu Christa ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa in ama tah in asei in, "I am the way, the truth and the life." Keima thutah chule lampi chu, keima lampi thutah chule hinna kahi. Mi keiya chelou chu koima Pa koma lhung thei poi ti chu vet nai le. Pa kom lhun theina dinga chu amasapen tah Jesu koma lut ding ahi ti pa hi Pakai ama tah in ana hil e. Hijongle chu Christmas masang, jou lang peh thu chu kan jot thu ahi ne. Ahile tuna isei nom pen chu hiche lang pa chu ahipon, themkhat kaga sei be ahi. Tuin kasei hachang pa kipana eiho ahi. Hachang pa kipana. Hachang pa kipana hi leiset chunga hi ipi chu hachang pa kipana hi jo. Tuin kakipah e tiu sei khut dong ti kakipah e. Okay. I kipah hi ajeh kidong le kibang lou ding. Kon khat in adam jeh a kipah. Kon khat Christmas aman thei jeh a kipah. Kon khat chu le sum le pai a lhasam lou a Pathen in a supply a kipah. Kon khat chu le nu le pa insung mi kikim a kum thum a Pathen in eipui jeh a kipah. Ahile lai a hachang pa kipana ti pa hi. Kipah hi phat dan in leiset chunga akipah ho jong ivet le thanop um a chu. Nupa kipah sel a lampi a hung khom jong ivet nai le impression alen alen chu thanop um ahi chu. Eiho hi kipah tah a bazar a nupa kai khom jong hi alhom alhom. Christmas teng le thil choi che le apa um a ta hung kile anu an dalha jong um ahi. Ipi ham tile dukan a adei lhon kibang lou. Color hi akin aloi. Ai nupi tamtah hi bazar kai a kipah tah hung kile alhom alhom e. Ipi jeh ham tile achoh nom ho jouse anom lou khat. Achoh nom ho chu aman atam atam. Adei ho chu aman tam. La. Nupi ho hin bazar jou, bazar a kijo jouse. Choh jouna ding sum nei u le, ahung kile teng le tata som be ngai ding. Na. Kasei nom pen tah chu tunia hi. Pakai Pathen in vantil in nangho dinga kipana thupha kahin pohpi uve ti ipi kipana thu ham. Tui kan ngaito te. Kipana hi chi tamtah um e. Chule kipa hi Pathen pha asa. Mi atamjo hi kipah theilou tam a chu. Solomon in vang hitia asei, kipana hi damdoi phatah ahi ati. Cheerful heart is a good medicine. Lungthim kipah tah um hi damdoi lah a hoiloi ahi. Damdoi lah a hoiloi ahi. Ahile tuni hin kipana, hachangpa kipana ti pa hi Pakai langa mi hetsah kham kham a explain kan bol nom e. Chule alhangpi a general, vannoi a mi jouse kipana ipi ham iti le, min a mu thei, tahsa lam thei. Hiche kipana u hi, tahsa lam a vang chu general a mi jouse kipana. Tia kha na, mi khat chu Hawaii le, a in chena vena, in hoi tan sa doh ti le, kipah chu. Ahivang hiche chu ahipoi, hiche Bible a kisei. I kipana u chu vannoi leiset thil a kipana kiti hi, vannoi mite kipana ahi. Eiho vang vannoi a i um vang uva, Pathen in vannoi mite a eisim lou ahi. Kei jong Lamngai veng a ka um thu ahi, Pathen in Lamngai veng a eikoi lou ahi. Chutile le phung le chang a, Touthang a mi nei het thu in Pathen in Touthang a eihet lou ahi. Chi ha. Hello. A battery kichai kha. Hei le le hi bol ta lou ding ti hi themkhat ka kikhel nom e kei jong. Kum 60 ka lin phat na, lunglhai malhai a thusei pa hi themkhat ka dalhah got e. Ka insung mite jong adei behseh pou. Na chapan tu e. Ahivanga, kei hi ahi tia pat na, ministry ka pat na pat na hi, working preacher kahi. Vale le a thusei kahin. Lai chat lou lou a kahung din ding le, bang kom le kasei di jouse mang ngai. A le a kang le ti le hung doh ji a hung. Ahi pi jong le, hung kithem them kati. Ima jouse bol thei ngai. Kahung sei dan tunia. Tua hahchang pa kipa nati pa hi. Eiho ni sei pa toh kibang lou e. Mina mu thei a, kipana hi mi jouse kitoh nau. Ahin kasei tan kei gam ngai veng a ka vang a Pathen in gam ngai veng mi ahi het lou. Chuting le thungai sei le touthang kahi, a Pathen in ahet nei touthang ahi het lou e. Itobang ahi het nam tile van mi ahi het. Haokip nungah khat in la asan, van mi hi ve tia la asa. Leiset a vanga, leiset thila kipah te a Pathen in eihet lou e. Leiset chunga ivet na ahile, mihem in kipapi pen hi ipi ham itile, inchen, in suhtup a, in hoitah in sahdoh a, chuteng le pastor khat in dedicate ahin bol teng le khun numei atamjo kipah chu la na. Tamenglong langa pat a story ahin sei a kap jing ahi. Ka pau ka kichen lai. Hialcha khat a ka kipat lai. Langkhat a sei dinga chu kana thei nai. Imacha louva hung kipan a, hichan stage a nahung din le, na kipah. Aman ahet ding hi. Chule Bible a hahchang pa kipana kiti hi, leiset a umlou ahi. Pakai Jesu Christa masang le Pakai Jesu Christa jaolouna hi, tua kisei pa hi jaolou ahi. Paul in kichentah in ahet e, hahchang pa kipana. Kei jong khamkham a, Hecho toh ka kichen a, Swift car kan toldoh nia showroom a. Ka kipah dan chu ji dan. Cycle a hung kipan a, car a kito kiti chu, solar a dia promotion sang vale. Phaikho a ka um lai a chu ka pa in bong gari khat ahin chodoh in, bong ni a bong gari chu Phaikho Lentor a khu ka tol e. Nungah ho loi, "Heu lal kei jong ka tol thei dam," ti ka ja lou e. A thupi dan. Mi tamtah in phailei a pat a chang chu tumbu a apu e. Keiho insung chun tumbu a kipu talou e, bong gari a kipu e. Dan cha, chang bora jang khat kei a. Bong teng in a khao a kitol, hung kitol kiti chu. Sole a Dharmendra hu te bang ahi chu. Kan tol kan nop dan chu na. Ipi ham tile, koima na nei jou lou kha ka ga nei jeh a chu ka kipah e. Ahile tuna i sei nom pen tai. Leiset a kipana hi aumlou ahipon e. Ahile leiset a kipana ho hi, Pathen in tunia asei pa, hahchang pa kipana hi hilou ahi. Chule gollhang khat dinga jong hi, nungah khat dongma nei a, i dongmanu toh i tou khom a, lengkhom la kisa chu, kichim mong mong lou ahi. La kileng leng jeng ahi. I tou khompi nu potdoh le la bei hel. Thanop ta. Pakai, hiti ho hi tile ama lai a Jesu chu akoma ito maimai jong le revival kichan. Lalboi le Nengboi ho jong hi ga tou khom lai chu koi hetlou ahi. Na, Maru jong hi koi hetlou. Ichu na so jong le pi li ngai chu. To le i din doh kan khat in replace ni bol kha. I lom lom mai lou, just khat in replace a bol a, la lom na jing lou. License kinei lou ahi. Aha dan tu kai. Chule, i ngai, i gol khat toh, hoilang khat a i che jong chu, ama nom kipa um ta ahi. Ahile leiset a kipana ti ho hi, sapten, it comes, it goes ahi. Hung ji a, che mang ji ahi. Ahile tunia i sei pa, hachang pa kipana i ti pa vang hi, khatvei hung a, potdoh thei kit talou ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hia hi Rom bung 4 chang 17 na khu Paul in describe abol e. Pathen lenggam a athupi pen tah hi ipi ham itile, lhagao a kipana ati e. Hallelujah. Lhagao a kipana hi Pathen lenggam thupi ahi ti chu. Joy in the Holy Spirit ati chu na. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, joy in the Holy Spirit. Those who serve Christ in this way, Pakai kipah tah a akin bol ho chu ati e. It's a pleasing to God, Pathen a ding a lunglhai um. Pathen a kipasa, approved by man. Min jong aphai ati e ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Tun isi te jong kipah tah a elan hon khu tui ding sa le chu. Phun toh. Na. Ajite got toh. Hello ha. Imacha kipana, tui lou e. Kipah tah sa be bol. Restaurant a ilut le, numei ho a ilut le, four star hotel, five star hotel a ilut na le, ve ta mo. Attendant ho hung ve to. A smart hiu to na. Hello. Sir ta jana ni ta e ho. Hello. Hiti ki ve to min ha mo mo i ve na le. I upa jo si sumi le. Hello, sir. Tin tin. Aw ngai to, a smart u to. A de fing set. Ana mu jong perfume sang tan ke ka ma kipah ta, door kok kok ka gan do na, i ka ho dai le than mo. Vanleng a ka len masat pen a ka kipana chu air hostess hoi. Dang chim um lou chu. A kime tu tu bang jing ai. Ya i dang sa hi jong le. Ha. Chomkhat te koma tu jong le ye lou va ti lu mo ve. He chu min mo sa dan masang thu bu ka sei. Tua chu le air hostess jong ka ve behseh te. Chim behseh tan na. Ka pu masat pen a ta ka ve chim lou. Chomkhat chu lungthim chu va ta. Vanleng a nop dan chu. Vanleng leng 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 ta le ka ti nei. Delhi jong kipah dan lang leng leng lang. Leng leng ni lum lang leng kho a le kiti. Ka sei lou pen ta chu air hostess jong ho ve la chu. Kipah tah mi a ho ve. Kipah tah mi serve a bol. Psalm 100 in, Pathen na i toh jong le, serve the Lord with gladness, kipah tah in Pathen kin bol un ti chu, Pathen in kipana emphasize a bol e, hallelujah. That means, Christian te hi, i kipah lou a le, Pathen a kipah poi tina ahi chu. A kipah ho chunga hin, Pathen a kipah e tina ahi chu, hallelujah, Pathen thangvah. Min thil khat i pe a, i pe nu kho kipah e le, a ban a kipe nom a chu. Ahivang a mi hi, i thil i pe ngal a le, a kipana thi vang pe ngai. Bu mu la, Pathen thusei ka sei le. Nupi khat in, sot tah houlim iti pung khat val chu a lecture a bol. Gari la ban ban a che gam ta, ama la lecture kichai mo mo. A insung, ka taona ding point ho jouse chu ban ban a sei. Achaina kei a hi, oi pu, a tin tin, cheng ni pe chu. Na du du na ne. Nin gel doh jing. Ken cheng ni a vang i du du a ken e thei poi. La. Nin gel doh jing na ti hi. Cheng ni pe a iti ka gel doh dam ka ti. Asung ka sit nai poi na. Pathen chun, ei sumil hih hen, iti a le, asumil thei lou bol ngai chu. Tute khan LIC ho khat in, Christmas hung kichai chai hen lang. Ka fencing jouse khu mi khat in gen le ti ka sumil dam chi pa. Hai chu. Ka fencing hoi jouse phi la nang Pastor Solar. Na fencing ya hoi mo wala ken chen pakan na kampi nge ti le cha pa na khu. Ei ha, kipah pan di. Miriam jong chun Pakai Jesu chu thao gim namtui achunga asun lai le. Miriam vang chu kipa, kipa lou kahe poi, Jesu kipana ding ahi, hallelujah. Hiche hi, kipana thupha kiseina jousea kisei tha peh dei tai, Pathen thangvah. Hiai, sumil thei louva, kipana khat hi um ahi, ahivanga gangchel a sumil thei um kit e chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christa hin hilai muna vantil ten kelngoi ching ho koma asei, hachangpa kipana kiti vang hi, leilama hung kon ahipoi ti hetchen Pathen thangvah. Leilama kipana um le leiset chunga Solomon sanga kipa umlou ding chu. Solomon kiti in anei hing dan dan chu numei jong 1000 anei. Lang. Numei 1000 nei a, athai kem chu, ijat heta athai kem chu. 1000 la chu athai kem ijat. Na sim kha uvam. Ha? 600. 300 chu. Ahile, aji mong mong a nei chu, 300 chu ilah doh le ijat chang, minus, ang kathi mon se u. Ha? 100 kinei jongle. Kei vang 100 nei jongle thi ve ta. Round khat kache a hu. Sa di ve ta. Hao cha ka kipat doh. Yu le lam te le. Solomon in tunia Christian ho atilkhouna dang lou chu. Leiset a thil tamtah nadel e, kipana ding le lunglhaina ding le lungkimna ding hi nadel e. Adih tah tuna pate ho jong aji nei a kakipah e. Kajinu hi tuni chan gei kakipapi ti hi. Phutdoh kibol le Lalboi nadoh lou hel. Ahi chu mani toh, ka khulai le bol bol le mani. Ki he. Kaji chunga kalunglhai e, ti Pakai mai veu tin kamu te, kajinu chunga kalunglhai sel e ti pate, jouse oilou. Kaji, kai nei pi kapui kha le. Jinu hi asi lama kave jong la hoi in. Katou ve jong la hoi in. Acha lou jouse kalunglhai sel e ti jouse khut kamu te. Pastor ho lam jida theina license um ko ko hai. Hapta khat le thum vei vei ka da. He chom lo hi sona ka da di. Na. Ahivanga ipi a ijite kikoi ham tile. Dan theng a ijat nei in Pathen koma ikitem in, vau ilah in, Pathen a ikitepna thu pa khun, ana na eichalai bouve. Khatvei hapta che chung ipi sei ham, ilunggel a nakitoh pon kikhen tai ti. Apa sei kai, phatah in chi, gintah nagel ding kadei e. Kasa, kikhen tai. Neocha khat kihoukhel jeh a chu kikhenna agenda pudoh jin. Eijong ana na ama kakimu a kati. Ahet dan chu. Ana na eimu e ti chu chance ala dan. No, majority am pa nai kei kasung thu hi neitan pi. Koimacha, ji anei a, kakipah sel e, ti ding hi umlou ahi. Ajinu vea lampi umlou ahi. Lam alu. Ahi chu, anunga lai ipi dei ahi. Idei lai a chu le, akisem le jouse kidei chu. Ikeng a chot kha jongle, na kisa lou ahi. Ikeng chot kha jongle. Ai, keng chot kha jongle, na mi nung ham lai. Hachangpa kipana dia Pathen in thil khat chaipeh lou lai, Pathen thangvah. Amen. Car nompi jongle hilou ahi. In nasahpi jongle hilou ahi. Promotion sangtah namu jongle hilou lai. Na? Hijeh chun ihet chen diu kahin sei. Solomon hi Pathen in adei jouse apeh. Tahsa mihem khat in flesh, itahsa ingaichat jouse Solomon amu e. Hiche pan bon mu lou, eiho khat seh seh ji a na kimu te ho chun, hoiya kilah ding ham? Lampa te ho. Solomon in bang 1000 nei a, mi 1000 in bang Solomon lunglhaina le kipana pe jou lou chu, eiho khat seh seh a na kiman doh chu, hoiya ba tu na. Pha ja ja e kati. Ahile numei hon nan dong kate, kajipa hi tuni chan gei in kadei dei jengin, kei a dinga kipana lhingset ahi kaloipa, kakipapi dan ti jouse khut dong te numei hon. Umlou e, kalungdon na na cheng na nei ding. Kimu le, kimu la, second hand. Um le la, upai umlou, kipana umlou, ajipa toh kitup lou. Kihou thei lou. Na, smiling face a jingkah, "Good morning," kitin, kelkot phunga, pam langa hon, "Good morning," ati khu ken thupi a kalah lou chu. Ineipi jingkah sia, "Jingkah pha, darling," umlou e. Athou masa sa, nungha masa. Athou masa sa, hunger strike bol a. Ya, pasal tamtah, numei tamtah hi, ji anei teng le tahsa, ahung hoimo cheh cheh na hi pi an kipah lou ji. Kipah lou ji. Kei jong, kaji kacha kipapi hilang, sotna Pathen thusei kangah ding, thengtah kasei beng ngah kangah ding. Kachate toi dan le ei lunggel kitup. Kalunggel dan a hi pastor chate chu, oh, Bible sim nan lang. Hallelujah. Hallelujah. Tapau kile le pau min lo ka thu ise le. Amen. He pa na si pa. Amen. Ui, amen, men la ka. He pa. Pau min lo ja boy, Pathen a natoh nom nam tin, nang natoh ka khop. Ka ho bang ka he pui na. Kei a teni vang chu kate. Tua bani pau min lo ne he pa, nanung kajui de ti le themkhat kahai lom dom. Ai, jui lou, ama kasei lam khu advance val. Practical sanga asei pa kha advance hi. Asei ba la vang keini nupa nop kasah ding dan chu AC room a kakoi lhon de ti. 24 hour a pangkha noiya AC noiya um ding. Smiling face a kivet pil ta AC. Pau tin len sei dan ba le kati. Alen pa khu la, houin kai u boi, ti la, houin kai hoi ong hi ka vet na di ma chu mai poi, ti hoi. Neo lam le na upa khat si, houin in bola kikai dam, Pakai Jesu lhagao chu ya u mai ta. Houin kai ngai poi, ei houin ai tai, ti hi. Adan chu Pakai ama koma hung kai dan. Koi phung hin tem ta kasei chu. Na ginmo khat um tete. Koi phung hin tam. K series sei, K series. K hoi hoi na ana sei. Gunpa jong a ko houin asa sa u le. Inava houin sum toh tampen pa chun athil alo jouse houin a kilhoh lut a che ngai ta. Kai, U Thangin ne ti chu la na, ti thi man bi pa chun. Nikhat chu phone in bol, "O Solal, ka inkopa houin a, apa in a che khat in nang nodoh lou le koima cha, anodoh lou le." Ama chun sum atoh tam jeh a chu, athil akilhoh lut ji. Ala mi hon, Na mercy chu lom lom chu bol in, ka pa in a ka chen lou le, koi in a ka chen dam. Asei le Bible toh kituh kit chu Bible. Ai Solomon in ima jouse anei a, avang anei lou khat aum in ahi. Lhagao a kipana nei pon ahi. Amen. Tunin kasei nom pen tah chu Christmas ijat mang jong le ven, ijat in tao jong le ven, ijat in missionary natong jong le ven. Na kipana pa hi ana dih lou ahile, nikho khat teng le, na lhasetna ding, na kisihna ding hi le. Ken DM College ka da lai ka loi hon, Solal na kisih ding, BA chai na ti chu. BA ka chai pon ka kisih kha poi Pathen thangvah in. Hallelujah. Kisihna dinga DM College ka da lai pon. Peter chu ve tang o, akong, ale, anga, boncha dalha Jesu nung ajui chu Peter kisih kit lou hi le chu Pathen thangvah. Tuni jingkah hi. Na kipana hi ipi ham? Gollhang ho jong ga gel u, i kipana hi ipi ham? Ipi na kipapi ham? Na smiling face a ina kona na hung potdoh, ipi chun na nuisat ham? Ipi chun na kipasah ham? Solomon banga chu leiset thil ho ham? Sum le pai ham, sana dangka ham? Bible a ken kamu sang hi Job e. Job hi Satan in aginmo e, leiset a Pathen phattheiboh a khu kipah ham ti. Tua jong Pathen phattheiboh nasei teng le, in hoitah in sadoh hoi, Pathen, te vang Pathen phattheiboh nasatah a chang e ti. Ahile, in hoitah sadoh jouse Pathen phattheiboh chang ahile, pangal ho tah, hatah in sangtah tah sa ho le, ipi a line abol ham? Phattheiboh nachang, in hoitah sadoh jouse chu Pathen phattheiboh chang. Acha lekha them jouse chu Pathen phattheiboh chang. Ahilou, acha lekha them thei talou. Keiho insung hi kakipana khat hi, Paotinlen hi exam fail fail jeng khatvei chang lungleng khalou. Alungleng dan chu ipi asei, achaina kapu ahile, he pa na jong matric thumvei na fail o. Kei matric fail a chu kilhamon kit nalai chu. Kilhamon na ding khat aga nei e. Jong chu kapachatna khat ahi. Mi kon khat chu fail jeh a khao kichoi, o li loi um e. Kei a pa o li nai sai. O sa. E pa ngong ngong a, leiset a lekha them sese kivah jong nei sa ang. Jugali ang kivah a. Hao thei chu me. Business bol jong kihao thei chu me. Ipi lekha them sese chu pia na koi am. Lekha an sim le, lekha writer ho jouse gaosap ahi. Kol jong hung bang on le, lekhabu hi sa ta ta sim. Sa kimang ni jong hilou ahi. Nang ya bi chu office a man ni ka cham. Office a kimang ho typewriter a mai lou computer a mai chu. System te ka de la pha ji ga. Lekhabu sa ta ta chu lunghang e. Gel gel le ama alu hoi tho. Man le koi. Akimang ding khat chang koi. Cha chu kasim nom lou e. Chomthang vang a ji ji me kati. Kham lou e. Paotinlen, Paominlun ko kapho kit na kahi lai le. E pa, solar nei so sa hen, kei solar kai poi. Paominlun a peng kai, Paominlun kai. Adan chu solar nei so sa, nang solar nei. Kei chu nalung natna ding lekha asim thanopna ding pi kasan, kei neo lam le na kou in mi na, na katong in. Hiti chun mi in kathih in kong kasom in, hiti chun kagolan lai jong koima sa in kasot poi, jingkah le tuition kalan, nilhah le tuition kalan, kei le kei kitoudel kahin, kei le kei self support kabol a lekha kasim e tile. Hiche khang chun napha ahi ti chu la Paotinlen. Paotinlen. Akhang in apo ahi ti. Hiche khang chun nalap ji a, hiti chun nahin ta keiho ahile, hiche khang chu kichai tai. Kei chu hin punan tin lekha simin kapa hi banga genthei ta lekha sima, kapa hi banga genthei ta, hinkho na mana ten hung thangtom a, lekha sim ding apeng apeng a chapter chapter a hung le ma le tho ding ti ti nom kai mu e. Sim da. Kachate ni Pathen ni sese bena ni lhon ai wonderful child e. Namo mo. Lekha thil lhon lou vanga, kakinelpi a le khatvei cha kajo. Kidang ai, alu hol, ahoi na. Kila pang lou dinga chu pamai kasa mo mo. Ya hi. Achaina chu, Paominlun in service amu le, "He pa, i vah di khat kihol ngai e." Kasa sa dan. I vang, numei ni vah sangin kimathi hen kati. Kanaote jong jinei ta, kanu jong jinei ta, ibola kajinei ham tile, numei khat kivahsah sanga chu, pasal hi, pasal kaipoi ta, declare bol di kati. Tulai gollhang tamtah in aji kivahsah ding kihuchi um ahi. Women society ho lamkai na um a le, iti jong chu pasal kihita tam kati. La. Ka pasal kon khat aji na vah jeh a, apao pao diu talou chu. Bol ding tam tu, na ve da di jeng. Aye, che jong le, aji nun na, na ve da aye, che, ni ni sila ken kibol le. Ani silai ve na le. Ten. Tunia kasei nom pen ta. Solomon hi aboncha keiya anei a, ahivang a kipah lou ahi. Ajeh chu kipana kiti hi leiset a thilho a um poi, Pathen thangvah in. Job vang chu nasatah a sangtah kamu. Satan in Job hi aginmo chu, haona, Pathen in sangtah apeh jeh a hi Pathen ahou a hi Satan in ngaito. Hijeh a Satan hi kanoise chu masa het hilou. Psychology maimai chu mai. Job chai ta, polanga vetna le aginmo thu chu. Job hina chu ahetlou chu. Job hina phatah a ahet chu Pathen ahi. Tuna pastor kihel lai, evangelist kijongle Pathen in eimu chu ipi ham tile, solar in ipi kipapi ham. Ipi kipana nei a, tuni chang a kalsong ham ti vannoi miten ahetlou e, Pathen bou ahet e. Hallelujah. Hijeh chun, ale Job chu Pathen in Satan khut a apeh doh chu. Ibola apeh doh ham tile asol ahi chu. Pathen in atahsan ahi chu. Akidandan e, mi tahsan um tauve, Pathen in jong atahsan kit ahi chu. Pathen in atahsan jeh a chu, Job chu chan geiya chu akisonpi ahi chu Pathen thangvah. Pa, chapang ho jong kata, apan kisonpi thei, anun kisonpi thei, chapang kiti chu kipa um ahi chu. Anun ama thalheng a asol thei, apan ama thalheng a natong ding a asol thei, chapang kiti chu kipapi um ahi. Hijeh chun Job jong chu Pathen in akipapi ahi chu. Kata phatecha kavetna le Bible hi screen kabol ahile, Pathen in, Pathen phattheibohna kipah ho sanga, a Pathen kipapi ho chunga hi Pathen kipah chu. Nethei uva kasei chu. Na. Tulai nungah ho hin gollhang avet teng le, amel hoina vet kit talou chu, a position vet. He oi pi na natoh am. Hiche chu idah ve chu. Nane soi jong lou kholou chu, na natoh hai pu hai le. He oi pi na natoh am, chu chunga ka IAS kan bora kan che. Nane soi jong le khosah lou. Na petition chu el chat chat ding. Tulai nungah ho, jon si da lou kati. No, kasei lou chu tulai nungah ho kasei. Na, apasal pa status ve a, a status dungjuia kihoupi um ahi chu. Na, there's a pasal khat in, nungah khat in, pasal khat in, nungah khat agahel chu. Nungah nu he, he oi pi na natoh am, ka natoh asang asang e. Ka natoh asang asang e. Ya nungah nu na ja man ta natoh sang kiti vang chu IPS ham ahilou le IAS ham themkhat vang ahi ta. O group ahi tai ti. Kicheng han ta. Akicheng han jong le, na jipa gei tah tah hung kile ji chu. Ajinu hin inquiry ana thah bol ta chu. Ipi na lom lom natoh, ipi nga gei tah tah na hung kile. Kasei chu la bul a pat na ka natoh sang e kati chu nahet lou. Ai, na natoh sang chu itobang a sang ham kahe nom e ti chu. Nahet nom a nilhah lang ding la lamlen a hung doh e nati. Lamlen a hung doh le electrician dan chu pu sang a, sang a pat na ka. Anu ding. Anu phat na chu. Hiche chu natoh sang. Aloi pan adonbut in, sang lou le sang, kalha mang le kathi di chu me. Natoh sang kati chu electrician kati kiche. Ale mihem vang chu vet ding le mihem chun degree a kive chu. Na. Nungah ho jong chu kadem lou pi chu tulai hi hoi, kihoi chi behseh talou chu kihou loi tabang hi, bor tabang hi jong le. Chi ta chu tulai. Lekha nathim a, na service hoi a, bank PO ham khat najih doh ahile chun, ji hol chu, bai a bai ta tulai. Ahem, nu ti la khan hung doh. Ahem. Ahem. Sia khan. Su hai to helan, gu toi bang in, dong hai jong le chun service imacha sang ta nabol lou tulai chu ichate ju lou a. Sitere ti chu in. Na. Ya, ilim le mel kivet talou ti ta. Ale Pathen vang hi, Pathen thangvah in um hen. Pathen hin, a blessing na vet hilou vin, ama ve ho chunga Pathen kipah ahi chu. Pathen thangvah in um hen na. Tuna hi, isi chu hi present abol. Ale Job chu Pathen in anei le gou chu Satan khut a apedoh ta. Abonchan amang tai thusim ihe uvin ahi. Ama Job chu ve ta, ipi asei a, a reaction chu ve ta. Anei le gou jouse abon in amang tai, agancha jong athi tai, a blessing jouse aboncha gei in, min alahpeh tai, Sabean miten abonchan atol mang tan ahi. Job reaction chu ve ta chun, "The Lord gives, the Lord takes away." Pathen thangvah in, Pathen in apeh e, Pathen in akilah e, ti chu kei a ahipoi ti ahi, Pathen thangvah. Hallelujah. Kalan kasei ta leiset chunga hi, nanga ahipoi, aboncha Pathen a ahi. Hallelujah. Ka haina hu hi, koi a ham sei te, haina hu hi. Koi in ipi ham haina hu hi. Pathen in ipi, akhut a Pathen a chu. Ai jouse. Tuni kah chan ka hai nai ti jouse khut dong u te, ka hai, hai nai. Adong lou lou chu ti e. Ka hai, hai nai. Okay, Genesis chapter 2 verse 7 a chu, Pathen in ana koi a, hua la kuma mihem chu mihem soh e ti chu Pathen thangvah in na. Akhut a i haina hu jong Pathen a ahi. Ai, Bible sim kit na, i tahsa u la, Pathen houin e ti kit. Pathen houin le Pathen ahi chu na. Ya, nai lam chan na ne na lo ya khai ni hai that ti chu phatah in gel chun na. Ipi a, kei a ahi na ti ji e. Pathen ahi. Amen. Ka tahsa hi Pathen houin ahi. Ka nom e ti u sin ko tam kit u te. Ka tahsa hi Pathen houin ahi. Ahu chun Pathen ahi chu na. Pathen ahi chu. Anei khat um ahi chu. Ta ka neipi hi ken, anytime a ka kipui thei, anytime a ka koi thei, anytime a kiss ka bol thei. Na jana vang, achaina pa chu, kiss ka bol thei. Sot them them a lungneo ka lung chu ki. Ka penna phai koi vang ka lungthim American chu. Achu ka phat phat a kiss ka bol. Thilpi ka liuna ding jong lou, bohcha, thunga ka thana ding jong lou, anytime, baro hen lang, ipi anytime a, ahivang a chu, kei bol bol chu khan hung tho la chun mol na ne. La, ahi chu kei ahi chu. Amen. Ya he, car ka tol in vei lama hon numei kiti ka tousah lou ahi. Ahi chu ka lunga Pathen ka hou nei. Ji kinei ta, numei dang khat, he jong um lou ka vei lama, ken drive ka bol le vei lama numei kiti chu ka tousah. Kati ka naonu toh Moreh a ka ga kimang chan. Tou tang hoi nu le sanu khu. Ken ka pui jong ahipoi, tamu te na kipui, a kou ahin, oi pu na hung ngai le lungset tah in hoi nu chu hin pu na tia. Anung langa ka tousah ka pu. Ama chu anung lang hi, anung lang chu lungvai um a chu nung lang kona. Ama lang a tup tup jing chu man. Ken ka sei chu, ama lang hi koima tou thei poi. He u tia second la, na mo sei sem ka te ta ta. Ai la ka hung kile lang na hi. Thil tamtah nung lang a khan het hi ta. Ama kigot na chu le, ama lang seat a on te, a chu nung lang a thil tamtah an het chu. Oi nu ama lang an he. He u iti dan ama lang a ki ang do, nung lang a tamtah ong la. A ong na, jong la ama lang an he ngin. Ka te ama lang a. Sipio jong lungdong chu le, Moreh thil ama lang a kiang chu koima sa na mu sa. Ama lang sina ka bon sa ka ti khela ka het sa ai. Hichu chu Pathen ka hou nai chu, he jong in, hichu chu phatah tah ni mu le, a hou jang na te te. A ha nai ta ho ke chong ni. Hichan gei a hi. Ka ji touna hi ka ti, hallelujah. Ka ji touna mun a chu koima ka tousah lou ahi chu. Job in ahet chu la kei hi kei a ka hipoi, ka nei ka ho jong kei a hipoi, vo Satan, ijat bol jong chu ni toh kha dang kei a bon hilou. Pathen lungsetna mi kal khu gari la tah kha jong le kikap lou pi. Ka ti. Iti na tol hi o. Iti na tol hi o, pata na tol le ta mi kal na tah kha kiti. I ka kikum jong le kiha kum lou, jaga pan na mai thum jela te, amo se se. Yan hi kha la ma ve. Lung pel lou i. A kihin tha. Hallelujah. Ka sei nom pen ta chu. Job a kitoh kha le, Job in nasa, Pathen in nasa chu, hallelujah. Ipi ham, Job in identity a kihet chu. Kei hi kei a ka hipoi, Pathen a ka hi ti het chu, hallelujah. Tuni nute a in khu man dan a ti thei lou nei ve le. Christmas tamtah man ta, Good Friday man ta na. La mei lon. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯤꯁꯨꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯠꯄ, ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩ ꯂꯣꯟꯅ꯫ ꯌꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ꯫ Phatah tah a i gel lai. Ale ichan geiya Pathen, Christmas ho iman uva, Good Friday iman uva, iti dan a ihin nau hi, lamdang thei lou ham ti chu gel lai le, kei hi kei a ka hipoi, Pathen a ka hi. Kan hin ju e, kei hi kei a ka hipoi, Pathen a hi. Ka in jong, ka nei ka gou jong, aboncha, government hena, kei a hi vanga, Pathen hena, Pathen a hi. Tun veng a sing a tin, "Hey, paisa se, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯦ! ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔ, ꯑꯦꯁ ꯑꯦ ꯋꯥꯏ ꯈꯠ ꯌꯨꯁꯦ꯫ Ahivanga mo le he lo bu chu Pathen ahi. Ahivanga thil jouse Pathen ahi, ti phat jouse Pathen a phon nung seng jam. Tsunami ahung e, vannoi leiset government alona jeh lou. COVID-19 ahung e, vannoi leiset miten alona jeh lou chu. Thil jouse Pathen ahi. Na, i thi nom a kithi lou, i hin nom a kihing lou. La. Ju don pa khan ka thu ve, ka nu dol, ka nu ni. Ka wa ma, na nu wa na, na nu na bol a, na thu thu ve le, kham da ta mo, ki na, ki. Na thu thu ve chu ai ai le, don in lang kham da ta, na thu thu ve le, don in lang na thin na lu su kha sa da ta. Na neh pa, ahile malcha ha na neh ahile, koi toh pe am sei kit. Koi toh pe am. Pangal ho toh pe am. Nang ila na neh a, ma ho toh khat a pe la ha neh neh kati. Nang na neh a na toh pe e, nang na neh a na e na khoi. Nang na lop jia na cha sa su kai. Hichu chu gam de le, na thu a chi boi ti na i Pathen thangvah. Kei April a pat a September chan ka dammo hi, solar thuneina bol a ka dammo di, COVID a, che, che, tho, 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 lak. Busi kha ve khu jong le, khu pha lo. Abona kham thei chu na thu khat cha chi. Na hinkho a Pathen thu thu chi e. Job in ahe nei, hallelujah. Ale Job chu ipi ham kipana, Satan in vang anei go sa ginmo ahin, ahivangin Pathen in vang Job ahe chi nei. Job hin Pathen thilpeh kipapi pon, Pathen joh kipapi. Hallelujah. Numei ho na jipa hi a service sung fail hen lang, income jong nei da hen lang, tolop jong si kichang san da le, na jipa na ho dan kikhel ji. Numei ho hi ka be be na le thilha toh kigamla. No mo jai to. Na jipa, a jipa boipi lou a, in boipi hung mai. He song in in thina dei mai ase an din khat le ka si chu song Pathen su theng lam pu lam a gi tau te. Thil chu thupi be ase an din ke ko yang ban ko do din. Su theng sa le din in ko mi lei to le ki lam ta. Lo mo so na so. Ei ni ki ka thu isi le lo ba chu la. Ni ai si sa. Ahi chu ipi ham tia ka pa cha va hi center koi ji jong helou. Pau tin le pa min center chu asutna koi te lou, ale tho chu. Ya ka kichen ti lou na chu, na win koi ka vet ka la jong guli ne. Thi. Ya hi mi nai chi le, nupi ho khun, oi pu na kiang ko in sut da jing hung o ti hu ken ka pum tahsan lou. Chi nong te le, va thi kine to to. Isi pastor pan common sense nei po, in thil sa da ki bola ki in kam phat na kisei thu in an but lut tho tho. Common sense nei po. Tavang common sense nei lou le, phalbi tan din ke vang. Koi na ka chi jong le ka kiang ko, ka kibu lut. Khuti behseh kichat ding mi behseh um behseh lou e, ka bu na ka chi. Ka nung thu ol sei sei tauvin ta ka bu. Nunga mi ipi sei le akija lai lou, akhoh nam lou chu la na. Nung be na program a chi lhah ko le ta ka tom ta ka bol. Ibang phalbi ta ma. Ka in a nahung lut le lungset tah in keng ko su di to kei vang phalbi a keng ko su ka pa. Na in a kahung jong le, don't expect me. Kei vang chu ka keng ko ka su to. Koi in a chi jong ka su to ta ta pa. Dap val. In thupi lou chu min dap val asa. Mi thupi. Numei ho ka nung jui go. Ka in ka lou sangin. Ka nung jui go. Chong na jong khat na sei te. Ka in ka lou sangin. Ka loipa. Ka chate. Athupi joi. Tah na sei mai chu New Year a tah na kikhel u le chu. Ijipa keng ko kisan jong. Polang a koi, koi khel jong lung lung ang. Hia hi, kengkoh ho toh ban chen khom sa, ei ban jal. Koi suri lou ya. Ka lungnet na ho jong chang kan. I khonung a jui un. Sa mo i khonung a jui le ve kiti le ki mo le. Tu ta kisu ti ngam te. Koi khonung ha? Sakhi, sakhi he. Koi khonung ha? Sakhi nu he. Ken ka dei vang chu le, apa min sunia jong le, anu min min ju le, thi na dia le. Chiu chiu chu ken anung an ju nang e ta. Chu che le vang chu pho lou chu Pathen hallelujah ka ti. Na, ta ta ga sunia na min pho he na. AK-47. Ya, mot mo langa thu ka sia, thilha na hol uva le hol in na mu lou te hi, na jinu chu hoi tan vela chun thilha hi. Ai chu, thilha sei liu se se, thilha bol liu se bol ai ta. Thilha hol ngai ko ma nai sa na ko ma u. Amo na ni anui je tan si na. Numei vang he pha hin ho mo mo chu. Numei pha hi aum lou jong hinte kati. Bible a hi pasal phatmo thu kisun lou hi la ti le lou lou. Kisun lou hi la ti pasal phalou kidon. Numei phalou chu jipa dinga lallukhuh hi numei pha chu kihou bang lallukhuh chu. Ya, sing chu no ka nin nung, na ho vang ka hin ki anu vang jong thupi e. Lallukhuh hi la ka. Ai, zo min ve nai le, leiset hi, a ve nai le, zong, ama le, imacha le, Pathen thangvah le. I nei jong le pha, i nei lou jong pha, ti lai chu na. I hao jong le khoh lou, i vai jong le khoh lou, kiti chu, na lhagao dinmun ahi a le vang, tuna, hachang pa kipana hi, na nei e, ti nei. Hachang pa kipana kiti chu, leiset chunga um lou. Mitlhi long le vang a kipapi di ka he lou. Um lou. I chapa e se he, tai ga kipa u le chong khat juan lo na kipa. La. A chapa in bike khat a tol a, ka kipa ta ve, ka chapa kipa ta bike a tol, gari to kita to, gil thang jing chu kipa na so lo. So si ve nai le tunia, vantil ten, a seipa kipana hi, kipana mong mong ahi, ahi chu Jesu Christa a um ahi. Hallelujah. Tia chu Job in, Pathen in eipeh ahin, Pathen in kilah ahitai. Pathen min chu vahchoi nung tahen ahi chu. Kahinkhoa hi thil jouse che ding, ache lou ding khat kanei ding, ipi ham tile, lhagao a kipana. Mi jousen eidalhah ding, eidalhah lou ding khat kanei ding, Pathen lhagao eidalhah lou ding. Ikhut beng te. Ahi chu Pakai chu Emmanuel ti chu, Emmanuel chu Pathen in eiumpi uve tina ti chu. Iji in eiumpi, icha in eiumpi, temporary. Ajipa le ji acha umpi jong chomcha khat. A ineipi in a insunga ji acha vetsui jong chomcha khat. Chomcha khat program pa ji hin kisung o bou ve kati. Hijeh chun tuna, kelngoi ahipoi tuna kapeh kipa in, Jesu Christa. Hijeh chun Philippi a Paul in mite koma asei chu, "Rejoice in the Lord." Pakai a kipah un. Ti kit le vinge, kipah un ati chu. Pathen thangvah in um hen. Pakai a nakipah le, Pakai chu chemang thei lou. Pakai a nakipah le, Pakai chu kem thei lou. Pakai a nakipah le, Pakai chu aima ti chana abang hi jing ahi. Hallelujah. Yesterday, today, forever, Jesus is the same. Pakai Jesu chu kikhel anei lou ahi. Mihem hi avet le jong apon, aphat le jong apon. Hilou ham? Mihem hi kisei vanga, aphat le jong apoh chu. Tekah a mupui gol vang nia khu mi jouse noi ahi chu. Khuti na lom lom a bat su banga ka tou ji thei lou chu ani kicheng a na. Mai ma ma ma. Kichi thei lou chu. Mi kipana chu la lhangpi a ka kipa chu. Ahivangin leiset chunga hin Pathen in tunia hi, kelngoi ching ho koma asei. Hachangpa kipana kiti, vannoi leiset a, mihem ten apeh thei lou, kaji in apeh thei lou, kacha in apeh thei lou. Kachaten eikipasah e ti ho hi, themcha khat iti kisei da. Avang pha jep ti di da. U Chang le U Seikai bang hi vangpha kasa chu. Chapa teni, he Chang in asei jing chu ka phalai den tiu le. Kanu le kapa, kanaote ho, ati chu. Pasal le vang a chai nom in tin, chai in pen tin. Kati kei cha virgin chu entertain abol thei chu. Na. Lo a chi pi entertain ati u. Alo he pa na hung ha ti hung lou chu tai. Bangolo bang a mi kivet tho e ve. Ya chu. Mi chate anu le pa dinga pha ho chu kipapi thei nai. Chia kipa jong chu hi poi kati nai poi. Ahivang a chu kima jouse hi. Mihem a kon jouse asot poi kati nai. Kei a kon a sot. I kichen di la numei ho sei ko la kagel to na bang poi. Pasal pa na nang le kagel to na bang kiti dai. Ka loipa hi kagel sangin aphai, ti jouse na khut dong u. Ka loipa hi kagel sangin aphai, ti jouse khut dong u. Dong tao. Dong u. Ahile ka loinu hi kagel sangin aphai, ti jouse na khut dong u. U Kai Ong in U Chang khu asei hi. Na. Aman in asa jong le, aman tam jeng ave, ti pasal ho ahile, aman tam jong kya koi ti lou. Na. Numei ho chu hoi ti, perfect ti. Ko jong kikhai le, aging mo mo ya lou ti. Na, na chu kati na. Iche le bon sei tho kihong ho khat. Na lai le kati na. Kihong ho, hung kihong ni. Ichan gei jong chu, numei ho na di. Standard kiti asang ta i di chu. Na. Pasal ho chu chu. Ya, hi pasal in numei chu agel tabang lou. Numei ho gel tabang jong pasal kihi lou. That means, ka loinu dei bang tah kahin jou lou. Ka loinu jong kei dei bang tah ahin jou lou. Chuchu chu. Ya hi, he sung ka kichen til hona sung. Ya, pastor in kagel to na bang poi. Ipi na nagel a. Adang jong kasei, ipi ham na nagel. Adan chu ama gel dan chu pastor ka chu keng ho ko jong le. Amen. Hallelujah. Song lai ho jong le. Amen. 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 Na jipa jong ho ana ho. Amen. Amen. Na kiti la kisu lou. Ami sing kisu lou. Kei jong kalunghang thei, ama lunghang thei, nang nalunghang thei, najipa lunghang thei, nachate jong nalung atoh lou maithei. Ahi chu nachate chu nang lunggel banga Pathen asem ahipoi, Pathen ama gel banga asem. Amen. Lang kei cha ding nakilom poi, tu koi naginmo ham le. Kei cha ding nakilom poi, tu koi ham naginmo pa. I pao dan hoi, phatah a estimate ibol, phatah a screen ibol ahile. Iji jong ti dan ei le ei jong kikhe chen poi ta kala ahi. Ei chun tuna keima Pathen eipeh la ahi. Vannoi leiset a Pakai eipeh la ahi. Permanent a kipana thei Jesu eipeh hi ahi bouve. Amen. Jesu nei hinna nom, miho ten nei jou lou. Jesu Christa inei pa hi. Tonsot a leiset khang a jong vangam chan gei a dinga i kipana dia Pathen eipeh ahi ti hi. Tujingkah i pom cheh diu hi kadei ahi. Hichun, ahung pe hih jongle, blessing eipe hih jongle, Pakai chu ka Pakai. Eipeh jongle pha, eipeh lou jongle pha. Pathen loupina dinga kisei le, Pakai Jesu neipen ta kathum um lou. Kei in la lou jong kana thum lou pi. Jeep la car jong kathum lou. Mi khat in car kachoh doh ti la chu. Amin vang kasun nom pon kaloi ho toh khompi khat jong khulai le hin. Oi pu nang car nanei tan kei a ding tao pan tai ti ti. Kei car kathum e kati. Kathum lou cha tah tah. Thum kham kasah lou. Hibang Pathen haosapa koma car kakithum chu. Governor pa koma chenga thum a chi tabang chu. Tun governor hon kichen la, sir, pa nga lei bra. Angoli sa di. Governor pa koma chu kathum a le crore a kakipat di chu. Crore a mapia ti le sa hong lunggim pan di. Ha, manga lei tara ki. Governor pa ding anu che. Ya chu, Pathen koma leiset thil ho, leiset sana dangka ho Pathen koma serious a thum kiti chu Pathen a dia thupi poi ti kasei. Hiche jouse sanga chu Pathen nang na vet ahi. Hallelujah. Amen. Ahile tuna kasei le, Jesu hi Pathen koi pe ham? Achaina question hi. Jesu hi Pathen koi pe ham? Pakai Jesu hi Pathen in koi pe ham? Pute ga sei koi pe a. Ha? Ha? Amite bou pe. Okay. Koi a pe am Pathen in? Jesu hi koi a pe am? Na sei kei uva kadei kei pe te tu. Ipi chu bana kilo se dam yo si. Pathen in Jesu hi kei pe. Hallelujah. Amen. Pathen in Jesu hi nang na pe hi. Tonsot a na kipana ding. Hahsang pa na kipana ding. Lam. Ichanu khat hi Prime Minister of India, Modi hilouva kati na. Prime Minister athah khat chun ichanu khat hi kichenpi le, koi kipah lou. Ai, kaloi, kachanu chapa chun ahen ha, Prime Minister na. Kiti sa pi ding. Hello. Ale le mo chu Prime Minister te chanu hile, i kichat le ta chu. Pa lo kipah ngam ponte Minister chanu khat kichen le. Akija ding dan chu ta. Ale tuna le na. Pathen in Jesu Christa na pe. Ipi a na pe ham? Tonsot hinkho lou a na nei na ding. Tonsot a na dinmun sangtah hina dinga Pathen in Jesu na pe e chu. Hiai mi Jesu a kipa thei lou a le chun, ijat in leiset chunga na dam sung 100 years chan jong chu na kipa na ding talou. Ahi chu Pathen in hahsang pa kipa na dinga eiho eipeh u hi Pakai Jesu Christa. Pathen in boncha dingin athu phatthei boh hen lang. Tunin Pakai kipapi dingin, Pakai joh kipapi dingin, Pakai lim dingin. I lam jong le Pakai lam ve tin. I cheu tin, lai sa jong le Pakai lam ve tin. Thu i sei jong le Pakai lam ve u tin. Kei kipana thupi poi. Ka Pakai pa ka chunga kipa le thupi ahi. Jesu ka nei hi kei a dinga kipana lhingset ahitai. Ti thei dingin tuni jingkah in kibol hite. Taona nei kati chomcha. O Pakai ka kipah e tuni jingkah a. Nangman Hepa, vannoi leiset a hin kipapi ding.